Kalut adalah talakukan sesuatu nyang beurat bak peurasaan nafsu tanyoe. Tanyoe nafsu mata ingin kalon, maka tatôb droe teuh, supaya mata nyoe bék meuikuti keuinginan nafsu. Di saat lidah geutanyoe ingin meututoe, berbicara nyang hana peunteng, maka takalut, tacok sikap untuk pajan barô item beureuséh. Saat tanyoe ék tapeubuet sesuatu nyang han seusuai ngon nafsu, nyang meulawan ngon nafsu, nyan peubuet. Ha, lagée peunyakét. Ha, talawan. Nyoe arah nafsu, adoh, tateumike keu donya, tuwoe keu Allah. Nyan talawan adat. Nyang keuhinan teujadi perbaikan diri geutanyoe. Nah, nyoe ka lheueh beureukan tabeuzikir. Ha, lheueh khalwat, istiqamah lom bak beuzikir. Talakukan. Taseusuaikan ngon di luwa khalwat. Peue beureukan lam kalut geutanyoe ka seuring tabeuzikir. Jadi di saat hana keugiatan laén nyang peunteng-peunteng, apabila na waktu kosong, bék taisi ngon sesuatu nyang hana peunteng. Taisi ngon zikir. Fadilah zikir nyan, beutareumpok lé geutanyoe. Yaitu peubeureuséh jiwa geutanyoe. Maka inti jih, tateubiet kalut nyoe, tateubiet dari kalut nyang resmi, yaitu deungon syarat-syarat kalut hana tapeugah haba. Nyan teubiet dari hinan. Teutapi dudoe takalut di luwa kalut. Kiban takalut di luwa kalut? Hana laloe sibok bak nyang hana peunteng. Ha, arti jih beubeutôi-beutôi udeb geutanyoe adalah lam ibadat, dan ibadat nyan meunjadi keuhidupan tanyoe. Ha. Nyoe ka talakukan saboh peujuangan. Ha, boh nyang mulai dari phon Ramadan atau bak ka dudoe, nyan hanya barô tamulai. Nah, teutapi, walaupun ija singoh ka tapinah, geutanyoe ka lagée biasa, sikap tanyoe di dalam ibadah nyan lagée lam kalut aju lom. Akhé jih peue? Sepanjang udeb geutanyoe bersama Allah. Sepanjang udeb geutanyoe dekat dengan Allah. Dan kehidupan geutanyoe adalah udeb nyang hana tenggelam oleh kehidupan dunia. Han ikut-ikutan tenggelam bersama ureuëng nyang tenggelam. Ha, jadi beutôi-beutôi geutanyoe dudoe tabersikap udeb geutanyoe adalah sebuah perjuangan untuk menjadi hamba-hamba kesayangan Allah. Semoga dengan berkat tanyoe khalwat, Allah neubri taufik dan hidayah ke depan. Khalwah, mengisolasi diri dari pergaulan dekat dengan manusia untuk dekat kepada Allah. Lheueh kalut meunan cit, selalu geutanyoe berusaha dekat kepada Allah. Ha, karena tanyoe beutasadari bahwa barô geutanyoe sukses, berhasil taudeb di saat geutanyoe berhasil berjuang untuk dekat dengan Allah. Ha. Meunyoe ureuëng laén diberjuang untuk dekat ngon raja-raja donya, ngon ureuëng hebat-hebat lam donya, geutanyoe tabeujuang keupada nyang paleng besar, yaitu nyang paleng rayeuk hana nyang laén, yaitu rayeuk di dunia dan di akhirat adalah Allah. Ha, nyan beuna niet nyan. Dan tanyoe nyoe bék taanggab lheueh takalot ka seuleusai segala-gala jih. Ha, peurjalanan rohani nyoe mantong panjang. Beujuang lom, beujuang lom sabe-sabe. Ha, di ateueh deurjat na deurjat, di ateueh tingkatan na tingkatan. Taanggab mantong nyoe tanyoe hanya tamulai saboh keuhidupan. Ha, hingga nyang inti lagée lôn ulang sigoe teuk. Ha, tanyoe teutap takalot walau di luar kalot. Kiban takalot di luar kalot, ya tanyoe bék teunggelam, bék teuikot-ikotan, bék teujerumus keupada keuhidupan nyang salah. Teuh keuhidupan nyang keuliru, itu keuhidupan nyang meulupakan Allah, meulupakan keumatian, meulupakan akhirat. Ha, beusadar geutanyoe bahwa dunia nyoe seumeuntara. Peujuangan untuk keubahgiaan seulama-lama jih, meunyoe takira, geupeugah lé para ulama, ureuëng-ureuëng sufi, adak meusijuta thon taibadat, adak jeuet nyoe ureuëng nyan beuna umu geuh meu-10 juta thon. Keupeue? Mangat le pangkai akhirat. Ha, meunyoe geuibadat cuma seukeudar 50 thon, mantong niet that keu pangkai akhirat. Dak jeuet beupanyang lom umu lé Allah, mangat le pangkai akhirat. Ha, cuma tanyoe nyoe hana udeb di sijuta thon. Ha, meusireutôh thon pih puih that-that teumé udeb. Maka dalam udeb tanyoe nyang seumeuntara nyoe, beutôi-beutôi meunjadi udeb seubuah peujuangan. Ha, alangkah bahagia geutanyoe, alangkah geutanyoe sukses apabila mampu seuluruh keuhidupan geutanyoe beunilai peujuangan, udeb nyang seulalu di dalam keubaikan, udeb nyang cukup beukualitas, udeb nyang cukup beumutu. Ha, nyan nyang inti geutanyoe tatamong di dalam tarekat khulwah. Man meunyoe na amalan nyang gohlom habéh, nyan peuseuleusai lom di luwa kaluet. Ha, meuseu ratib na gohlom seuleusai, nyan jeuet sambong lheueh kaluet lom. Ha, teulheueh kaluet tapeuseuleusai, oh, to samadiyah nyang gohlom habéh, tasambong lom luwa kaluet. Jadi tarekat nyan jeuet taamal di luwa kaluet, boh tarekat ratib nyang gohlom habéh atau samadiyah nyang gohlom habéh. Ha, lheueh nyan tanyoe beutasadari, ha, untuk beurubah tanyoe lagée sot teuh, lagée luwa kaluet nyan gampang, akan beurubah teuh lom meunyoe apabila hana hati-hati. Laloe, uroe nyoe laloe bacut, singoh laloe bacut, lusa laloe bacut. Dudoe-doe tathée-thée droe teuh, ka geusot lom, geujameun lom. Ha, bacut-bacut beurubah jih, maka nyan tajaga. Ha, sabab até geutanyoe nyang igoda lé syaitan dipreh watée kosong. Nyoe teungoh tabeuzikir, nyan sulet syaitan digoda geutanyoe. Watée ka teungoh laloe teuh, nyan icok ibahu ajoh laén. Ha, watée ka laloe teuh nyan ibahu ajoh laén. Ipreh laloe teuh, maka geutanyoe bék le laloe. Ha, seulalu tajaga, tabeuzikir lé lom, taibadah lé lom, tatobat lé lom, supaya bék sampai laloe teuh ibahu ho laén. Persis lagée tanyoe manoe. Ha. Watée tajak-jak bak jalan, tajak tawét-wét meusaboh nyan, nyan itamong abée kuto teuh hana tathée. Hana tathée, ka meuabée teuh, ka meuruôh bacut-bacut. Ha, jadi beucepat-cepat tamanoe lé lom. Ha, meunan nyang peureulée geutanyoe tajaga. Di inti jih, uroe nyoe geutanyoe tateubiet kaluet nyoe kon untuk tabebas droe teuh dari keugiatan nyang ka tapeubuet. Teutapi barô beurhasil khalwat di saat seuteulah khalwat geutanyoe mampu beursikap lagée lam khalwat. Daripada tameututoe hana peureulée, leubeh gét tajak beuzikir. Daripada takalon-kalon ata hana peureulée, leubeh gét taduek bak teumpat ibadah, bak teumpat sajadah, tabeuzikir, munajah ngon Allah. Nyan udeb nyang paleng bahagia. Atra nyan tabeujuang. Syarat tabeujuang supaya teujadi peurubahan, jiwa geutanyoe beudeuh meulawan nafsu. Peue nyang paleng bosan nyan talakukan. Meunyoe nyan ék tapeubuet lagée nyan, paleng beu-o teuh. Nyoe beu-o that taseumayang. Beu-o that tameuratéb, nyan tapeubuet. Nyan adalah tacok keuseumpatan. Nyoe hinoe kheueh teujadi peubaikan tanyoe. Kiban mangat gét akai teuh, pakiban mangat gét akhlak, pakiban mangat gét até. Tapeunyum-peunyum lam até tanyoe. Nyoe lôn paleng beu-o lôn seumayang. Beurarti paleng beuruntung buet nyang tapeubuet nyang meurubah hati geutanyoe adalah seumayang. Nyoe beu-o lôn, paleng beu-o lé nafsu tameuratéb. Nyan tameuratéb beurarti ratéb nyan paleng ubat nyang paleng mujarab keu geutanyoe untuk mendapat taufik dan hidayah Allah. Nyan beumuphom. Sabab tingkat geutanyoe kadang gohlom tabeujuang, gohlom trok bak puléh. Meunyoe ka puléh nafsu nyan, ka trok bak nafsu mutmainnah. Nyan keuseunangan jih bak keubaikan-keubaikan. Geutanyoe gohlom trok keunan, cara jih, peue nyang paleng beumanfaat, beuruntung keu geutanyoe untuk masa depan akhirat? Peue nyang paleng beu-o nafsu? Nyan beutingat. Nyan rahasia jih. Ci peubuet sesuatu nyang paleng beu-o nafsu tanyoe. Pasti lheueh nyan geutanyoe tarasakan sesuatu. Nyoe tapeubuet sesuai ngon nafsu nyan hana rasa nyan, tanda jih kon ubat nyan, hana gét jeuet keu ubat. Cuba lakukan. Nyoe nyang paleng beu-o peue? Nyang paleng hana sesuai ngon nafsu, membosankan nafsu tanyoe peue? Ci kheueh peubuet ata nyan laju. Walaupun deungon jeuritan batin, sangat membosankan, sangat memuakkan, tetapi tetap talakukan. Persis lagée geutanyoe ureuëng meukilah. Meukilah teuthok sakét, tetapi taurot nyan nyang kheueh ubat meukilah. Pajan barô puléh meukilah? Watée taurot. Urot nyan adalah sesuatu nyang paleng hana taseunangi, sakét di watée taurot. Meunan cit tanyoe tapeunyum-peunyum. Peue nyang paleng membosankan nyan tapeubuet. Nyan nyang paleng baik keu geutanyoe. Nyan beumuphom. Nyan inti dari khalwat. Khalwat nyoe membosankan. Jeuet hawa teuh laju geutanyoe. Mantong hawa tadak jeuet beubagaih uroe raya. Ngon takalot tabileueng lé keudroe teuh. Padum uroe teuk, nyoe padum uroe teuk. Pakon? Hawa peugah haba kan? Hawa bebas. Nyan peue? Itulah dorongan nafsu tanyoe. Arti jih peue? Nafsu geutanyoe mantong seulalu menggoda tanyoe. Lawan lom, meunyoe ureuëng ka beurhasil kiban, adak jeuet, bék teubiet-teubiet lé. Ya, nyan ka beureh. Nyan adak tateubiet berarti ka beurhasil. Teutapi meunyoe mantong hawa tateubiet, nyan tanda tanyoe, akhé jih peue? Geutanyoe, udeb geutanyoe adalah khalwah. Keuhidupan tanyoe sampai maté takaluet. Pajan teubiet kaluet? Watée maté. Kiban cara? Hindari diri dari kelalaian dunia. Hindari diri dari buet-buet nyang hana jeuet keu manfaat akhirat. Hindari diri dari sesuatu yang hana penting. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nih. Sejroh-jroh Islam manusia meninggalkan yang tidak penting. Artinya, taudeb Islam menjadi kehidupan, pola dan sikap udeb geutanyoe menjadi manusia yang menjauhkan diri dari hal-hal yang hana penting. Teuh hal yang hana penting, hal yang hana manfaat u akhirat. Hal yang merugikan akhirat. Ha, malah kadang donya pih hana manfaat. Buet nyang paleng hana penting, donya hana manfaat, akhirat tan. Ma, nyang paleng penting, nyang manfaat akhirat. Nyang brat lom penting, donya akhirat manfaat. Ha. Jadi, kehidupan nyan, nyan nyang peureulée tajalani menjadi pola udeb geutanyoe. Itulah khalwah setelah khalwah. Ha, nyan berarti beruntung tanyoe kaluet akan mewarnai sikap dan perilaku geutanyoe dalam tajalani kehidupan. Ha, sehingga dudoe beutateumé saboh hal lam jiwa geutanyoe. Di saat munajah dengan Allah, saat dekat dengan Allah, itulah saat yang paling bahagia. Nyan berarti nafsu geutanyoe ka ék talawan. Ka lheueh keu geutanyoe. Ha, cuman cara lawan jih harus lewat melakukan hal-hal yang bertentangan dengan nafsu. Ha, karena buet adak tapeubuet ibadat, meunyoe sesuai ngon nafsu, nyan han jeuet keu ubat jih. Hai ketimbang hana, gét. Tetapi han mengobati hati. Ha, han dipeubeureuséh hati. Ha, nyan kira-kira beumuphom. Muphom kan? Ha, taulang lé gata, peue nyang paleng beuruntung untuk memperbaiki hati geutanyoe dekat dengan Allah, untuk membersihkan hati geutanyoe. Karena syarat tamong syurga adalah hati yang sejahtera. Untuk peusejahtera hati, peuseulamat até, bék meupeunyakét até, proses jih, lakukan sesuatu yang hana sesuai dengan nafsu. Nah, ci keuh lakukan terus-menerus ata nyan. Meunyoe tapeunyum-peunyum, barô deuh pakiban nikmat setelah nafsu menjerit, tabebani jih dengan sesuatu yang muak lé nafsu nyan. Ha, nyan pasti terjadi. Tanyoe yue nafsu seumayang, nyan mungkin ria karena yue nafsu teuh. Tetapi di saat hana ria, nyan ka bosan. Nyan di saat bosan nyan tapeubuet ata bosan nyan, taikuti iéleumé, hinanlah akan ék deurajat até geutanyoe, hinan keuh akan seumaken até geutanyoe seulamat, kalbun salim. Ha, jadi ibadah nyang geutanyoe bebani nyoe adalah untuk memperbaiki hati, nyang hati nyang terperbaiki nyoe, nyoe keuh nyang menjadi nilai bagi Allah untuk geujok keu sidroe hamba seulamat dari akhirat, dari neuraka, dan jeuet keu peunghuni syurga. Ha, haba lagée peugah lam Al-Quran, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Ha, hana manfaat pada hari nyang hana manfaat aneuëk, hana manfaat harta. Teuh nyang bermanfaat, ha, di uroe nyan, yaitu uroe akhirat, adalah ureuëng nyang meurumpok ngon Allah dengan hati nyang salim, nyang sejahtera. Khalwah, zikir, dan ibadah adalah obat untuk membuat hati nyoe layak untuk selamat dari neraka dan jeuet keu penghuni syurga. Maka nyoe keuh nyang geutanyoe lakukan, kon sesuatu nyang kecil nyang taperjuangkan tatamong lam kalut nyoe. Hana nyang leubeh besar dari perjuangan nyan udeb lam donya nyoe, yaitu seulamat donya dan akhirat. Nyan inti dari geutanyoe lakukan khalwah. Tameudoa bak Allah beupanyang umu teuh. Ha, singoh bak watée laén, watée puasa laén tatamong lom. Karena tanyoe teungoh tabeuet, tautamakan iéleumé. Iéleumé nyan pun penting. Ha, singoh Musém-musém puasa tatamong lé lom. Mam singoh watée ka seb iéleumé teuh, nyan kaluet nyan hana meucéh lam puasa jih. Saina watée takaluet aju. Ha? Hana meucéh tapreh puasa tadi. Ha. Jadi ka jeuet nyan, ha, nyan malam nyoe, ha, keuseumpatan teurakhir taisi keuleubihan nyang luar biasa malam uroe raya nyoe. Ha, tapeuseuneuk lheueh. Seumoga peue nyang ka taibadah barokon neupeubeureuseh lé geutanyoe, beuneubimbing lé Allah. Lakée bak Allah, "Ya Allah, neubimbing lôn, neupeutunyok lôn, neubri taufik dan hidayah seulama mantong umu geutanyoe hinoe lam donya nyoe," nyan meulakée bak Allah. Tayue jaga droe teuh bak Allah. Nyoe lôn, ya Allah, ka lôn teubiet dari khalwah. Neulindungi lôn, ya Allah. Neubri seumangat keu lôn, ya Allah, supaya udeb nyang terbaik dalam iéleumé droeneuh, dalam peue nyang droeneuh peurintah, beuneupeumilek keu lôn, beusanggôp lôn jalani. Nyan meulakée bak Allah beuserius. Ha, beubeutôi-beutôi taharab bak Allah. Ka jeuet nyan.